Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 ingin mempresentasikan tentang praktikum pembuatan sel hewan. Ini semua alat dan bahan yang akan kita gunakan. Alat bahannya terdiri dari styrofoam, plastisin, spidol, double tip, gunting dan cutter, dan terakhir jarum pentul dan origami. Untuk proses pembuatannya, mari kita simak video berikut ini. Pertama-tama, buat 2 pola setengah lingkaran lalu potong. Yang kedua, tempelkan double tip pada bagian bawah pola setengah lingkaran, lalu tempelkan pada pola lainnya. Yang ketiga, membuat bentuk organel menggunakan plastisin dan bahan-bahan lainnya. Setelah itu, tempatkan organel-organel pada tempat atau posisi yang telah ditentukan. Yang keempat, tulis nama-nama organel, lalu tempatkan pada organel tersebut. Dan selesai, ini dia hasilnya. Terima kasih sudah menyimak dan menonton video kami. Sekian dari kami, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.